I just came back from a lovely trip along the Milky Way. I stopped off at the North Pole to spend a holiday. I called on good old Santa Claus to see what I could see. He bid me up and go to. من اجت هالوقت هسه هذا؟ أي شارع وأي مدينة. والله هو هذا هسه وقته. نعم. مرحبا عمو، عندكم جهال؟ لا عندي نعام. جهال مو؟ جهال جهال جهال.